Егер команда мен команда тойталасып ойнаған кезде Рапидтен тең түстік. Біз тек Блицтен ғана кішкене есе жіберіп қойдық. Бірақ негізі қайсысы қиынырақ? Рапид қиынырақ болады негізі. Біз одан тең түстік, иә? Рапидтен тең түстік. 4-4 болдық. Алғашында 3 ойынды ұтылып қалдық. Кейін 4-2 жеңдік. Соңғысын ұтылдық. Сонымен 4-4 болып тепе-тең түстік негізі. Жылдам шахматтан ол әр адамға 15 минуттан берілетін жарыс болып табылады. Сол жерде біздің Меруерт екі рет квалифайнды ұтып тастады. Төрт дүркін әлем бірін чемпионын. Ол кісінің әлсіз осалтысын байқадыңыз ба? Жоқ, енді яғни ойын барысында ол қателіктер жіберді. Сол үшін оны пайдаланып, оны ұтап алдым. Анау болады ғой, әрбір секунд бұл жерде маңызды ғой. Енді сіз... ол енді тез ойын болды да. Рапидте мен бір рет ұтылып, бір рет жеңдім да, Блицте екі рет ұта алдым.